ja tuleb jooksja esimeselt ringilt. Tak, Ivo Kruuk. Ei, ümber korvi. Nii. Ja teisele ringile. Väga tubli, ma nad jätsin esimeselt ringilt siis. 196 ja esimese ringi aeg on 10.33. Teiselt ringilt ring, Pervõi Kruuk. Väga hea arvestus murdma jooks ja 3 kilomeetrit siis. Teiselt ringilt ring, Pervõi Kruuk, Kotšel, ma nad jätsin. Aristo, mis jaama käisin. Nii siis, on pika vahe ka ees. Ja Rula võtsis juba 3 kilomeetri ajada. Aga vaja on. Sinu oma. Ja teine kolmas. Aga kellel on 2 kilomeetrit kiiret jooksu juba jalgades. Nii. Teine kolmas tulevad. Numbrid 103 ja 159 avasambla ja Tris Koselev ja lähevad uuele ringile ümber korvi. Just kõik omalt poolt. Nii, väga tublid. 155, pane selle. Kausuga! Nii, teine kolmas, nii, väga tublid. No nüüd lähed risti. Ei ole hullu, lähevad nii, ei ole nii suurse liikluselt. Teine kolmas, tuleb saladuskattal öelda, et kolmele paremal on ka suured medalid absoluutsist. 119 ja 123, minge. Kas teile kaob põhimõtteliselt? Mokkuna. Nii. Väga hea. See on siis 6.7.8. 8 jooksut on läbinud. Väga hea, 9. Väga tubli. 43. Ja 12.43 on vaheaeg. 128. 52. 188, väga tubli. Ja mees, kellel on tillu jooks jalgades. Kõikidel jooksudel, et teil on midagi jalgades. Ja ükskõik vaata ära, lihtsalt peil ümber korvi ära käiks. 17. Täiesti demokraatlik. Iga inimene valib täpselt endale selle lühema tee, kuidas ta ümber korvi saab mindud. Läheb, kaks. 35. Ja 13. koht praegu. Nii. Hästi, väga tubli. Nii, oleks rullitseks kiiremini. Siis oleks isegi Aaristoli raske. Mine küsi endale Maarika käest map ja paperit. Igaks juhuks. Palju numbreid vaja kirjutada kolme peale. Tule nii teha. No kes seda teab? Meil tulla küll siin neid kolme omasid tihedalt. Nii ja läinud on siis meil. 14 jooksat ehk 7 jooksat ootame veel. Aga ta on nagraždene, ani jaastu jutsa. Ta on nagraždene, ani jaastu jutsa, ili vse uidio. Да, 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 Või 15. Jah, need, mis on pesemata numbrid, kui mustad numbrid. Sinised ka siis pead panema kõik selles. Aga need ei võta kinni, ma arvan. Ja tuleb ka 3 kilomeetri võitja. Denis Kauskas tuleb finishisse, teised lähevad ümber korvi. Ümber lühema maaga ümber korvi, võite otse korvil hoida. Nüüd pane kõik. Jah, just. Ja tuleb, ootame aplausiga vastu Ida-Virumu meister 3 kilomeetris. Palju õnne, ma nüüd jätsin.
Tublid, tublid. Ja teidis juba korvi. Ja tagasi. Üks ring veel. Nii kergelt ütleb. 34. Hästi, hästi. Pane need, ei, ma panen ka, aga sa pane, ei, sa pane kõik need numbrid. See võite aega. Kõik pane. 161, 191. Vaata pärast ei... 29, mis siis 29? 34 oli see. 15.23, ehk siis 5 minutit maha seal. Kõik numbrid pane nüüd ütti. See on puhas aeg. Numbrid lähevad. Aga tõmba siis ringid ümber sinna seal, kes on need kolme omad. Et, ma ei... Ma ei tea, mis ta oli. Oli 34 või? 34 oli. No see, mis on ühe kohaline number. Ja. Ja otsa korvile ja siis tagasi. 16 minut. Just. Kõige läheb maa korvile ja tagasi. Väga tublid. Ja pikama jooksed ka. Võite numbri ära panna sinna joogi kõrvale ja võtta jooki. Kohe 3 kilometri jooksid. Tubli, tubli. Viimane ring kohe algab. Nüüd. Adin Krukis, ja ma olen tead. Kasin, üks peaks veel olema. Siia tuli see 1, 3, 4, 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 Ja tuleb teine ja ka parim naine. Nii et väga tublid. Ja nüüd siia tarbikute vahel hoiame. Väga tublid. Nii, absoluutis teine. Väga tubli, 3 kilomeetril. Ka finish on kirjas nüüd. Väga tubli. Ja naiste võitja siis ja Ida-Virumaa meister aastal 2015. Hillevi Velba, palju õnne. 17.33 aeg, hea aeg. Need tulevad küll kuskid paled. Need on vist paled. Nii, tundul, et kaks jooksult on natuke eksinud, aga... Need on eksinud jooksult. Mis teil juhtus? Rahulik. Ah, selge. Ja need ei saa olla ju pika jooksult peal. Ja 11. 17.57. Mis te teete, poisid? Lähete uuele ringile veel või? Jaa, me lähe 60. Ah, selge. 85 ja mis see teine oli? 19 ja 85. Valed numbrid on need. Valed numbrid, siis teha enam pole olnud. 29. Väga tubli. Ja naiste teine kui vahepeal siin midagi olnud. Peaks olema nüüd finishis, väga tubli. Ja... Trappi kinni peal. Ja... 816. Tublid, tublid. Number 62. Ja võite ka juua kõik võtta sealt, kus on joogi laud täiesti avatud demokraatlikult. Seal saate esimesed valida, kas tahate kaasiga võtta või kaasite võtta. Nii, 56 ees, 67 järel. Väga tublid. 58, 59 ja läheb 19. Nii, ja nüüd siia tormikute vahele, kes tuleb enne? 76! 07! 3, 30 ja 20! 3, 3, 20, 3, 30 ja 20 selles järjekorras tulid. 30! Jah. 32, 59! 20, 21! 96, 55! 27, 28! 6 36 66 72 40 41 40 45 83 51 68 80 59 täpselt 20 minut 01 97. Ja ka kõik jooksed, siis saate võtta endale vetse. Ja pärast annate see numbri ära. 15. 19. Seal saate siis valida kaasiga või kaasita. Igaks võtab ühe pudeli meil naususe peale.
86, väga tubli. Ja nüüd tarbikute vahele, siin kus on finish. Siia poole! Tütar laps! Anna! Seda! Siia! Hästi, hästi! Väga tubli! Huvitav, kes seal oli, kes? Külge tõmmas. Nii, ja nüüd tuleb päris tihedalt siit. Riides uud! Vaata, nüüd! 21 minuut. Nii! Minge sinna poole, kui loete seda. Number 50! See ka! 35! 35, 75, 42, 92, 99. Kes on ära jooksnud, siis valge numbrid ära palun, et siis teha segadusse siin. Number 2. Number 38 ja 6 kilometri võitjad. Mitri Aristo on finissis, meete 196. Ja number 18. Maladiets. Hanke siis numbrid sees ära ilusti ja kõik võit endale juua võtta. Nii. 28, 57. Nii et kõik võit võtta endale ilusti juua. Jah, torbikud järgi on, mitte säärt ei ole, torbikud järgi on. 71, 82. Väga tubli. 1 kilomeetri jooksu tulemused on juba stendi peal, nii et kes sa jooksid vahepeal. Väga tubli, number 7. Number 58. Ei, me vaevai 7.21. Number 48, väga tubli. Te olete meelde, lõpus on autostamine kohvikus, nii et võite ilusti ära pesta. Võite ka vett võtta, siis kes pole veel võtnud, antke numbri ära, saate V 65-39. Number 5 tundub, et tuleb ka pikamaa teine. Tubli, tubli. Ja siia tarbikute vahele siis, finish. Tõnist on veel suurema ringi kaks juuks. Ja Sillamäele siis absoluudi teine koht 6 kilomeetril. Tõnist Kosalev siis teine koht 159. Jaava saab kolmanda koha absoluudis. Aga vahepeal veel number 79. Ja väga tubli. Kolmas koht kirjas ja suur medal ootab varsti. Absoluuti neljas, on number 119. Ja viies absoluutarvestuses number 123. Nii et võite ka endale vett võtta ilusti ka 6 kilomeetri jooksul. Saate võtta juua. Tundub, et saate isegi veel valida, kas kaseeritud vett või ma kaasita vett. Võtab ma taskust asju. Võta sügavam. Nii. Ja absoluuti kuues, väga hästi. Number 181.
kuus jooksjat pikalt maalt ilusti jõudnud. Tulevad ka 7-8. Nii ja vaatame, kes jõuab enne. Nema ja natuke väike kiirendus. Andrei siin torbikute vahele. Hoia natukene. Ja tubli teed ära poistele, väga hästi. Number 23, number 179. Number 166. Number 188, väga tubli. Nii ja nüüd. Ja jõuab enne 183, 128. Milline finish? Helen tuleb lõpuni. 93 ja võite ka kõik juua võtta, kes pole veel võtnud. Number annate sees ära, aga vee saate siis vee lauast, kohvikumaja ees. Praegu saate veel valida, kas tahate kaasiga vett või kaasita vett. Ma juba ammu finishis. Juba jooki käes, nii et... Ja number 132. Number 122, see lootsi finishis. Finish oleks võinud võtta muidugi tal juba 200 meetrit eespool, tal on tillu jooks joostud. Ja võite ka kõik vett võtta veel. Jätka teistele ka, et veel on mõned jooksid finishis. Ja liikumise nädal, Move Week siis. Tema poolt vee auvinnad. Ja jälgige siis, ma ei mäletagi, kas punan oli kaasiga, üks oli kaasiga, teine on kaasita, nii et seal peal on ka kirjas, kas on... Roheline on kaasiga. Selge, roheline on kaasiga, järelikult punan on ilma kaasita, nii et selle järgi... Ja tuletan siis meelde, pärast viimase. Nii, riit tuleb. Kas on jala ära tõmmand või tuleb, kui ta ka hoiab ühte jalga? Ja tagant ei tule kedagi, nii et võid rahulikult tulla. Torbikute vahelt, nii et... Ei ole hullu midagi. Uus hooajaga on veel aega, nii et... Tõmme siit ära, jah? Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai, jah. Sa valid siis kõik kirja, kui ma tõmpasin. Siis sa valid kõik kirja. Aha, lihas on, jah. Ma vaatasin. Sirup ja lihas. Ma olen mul olnud. Natuke massaaži ja... Seal on nüüd 2.18 kaks poissi jooksavad koos, kui nüüd on ära tulnud. Hästi, hästi! Nüüd palume. Ja ilusti finish! Kirjas nüüd. Tuletan siis näida täna veel autasustamised siin. Painjärve, murdmajooksusarja. Autasustamine ja ka... Lasta ootab ära.
Nii. Maladets. Ja lõpuni ei ole palju ma jäänud enam. 94 nüüd. Et ta on siis Pannjärve. Vormajooksu sarja autasustamine on tänane autasustamine. Ja on ka Peipsi põhjakalda jooksu sarja autasustamine. Nii ja hea kohtunik. Ja 1 kilomeetri tulemused on juba seina peal, nii et võite vaadata ja jälgida. Kuule, te lase, Marika. Marika, lase üks tee seda pärast autostamiseks, ka iga üks tee üks sessa peal. Autostamiseks, igati üks üks. Jah, täna. Aga kas sul on Peipsi, kui net on seal ei ole? Lase Peipsi põhjakalda koon. Ja vaata uudistes on. Peipsi, sporti. Nii, kes astus Toivole ette, mis toimub tüdrukul? Tantsite tülejookseks, jah? Nii, et hästi. 61, ilusti kohe finissis. Saad ajast kaks minuut lõpune finissalt tagant keskeda. Nii, torbikute juures läheb aeg kirja ja jälle tüdrukud kõnivad ümber. Tahavad vaatavad, et nüüd tuleb kaks tükki jätkub mõlemale. Nii, mine mööda issi öeldakse. Ai, ai. Nii, ja kes pole veel siis jooki võtnud, siis joogilaud on kohviku ees ilust javatud. Uues. Nii, ja nüüd vaatame. Tuleb väga tähelepanelikult, siin võib ka võistkondlikul arvestuses saada. Nii, keskele, nii, nüüd on surpläes, nagu Eerika Salume omal ajal. Nii, antakse noorematel ikka eesõigus. 151, 191. Enam ei ole selle eestormikate juures kogenud inimesed teavad, kus õigel ajal teha. Tublid, tublid. Nii, tundub, et kaks jooksult on veel rajal ja niist saab ka kohe ajakirja. Ja kes ei ole veel juua võtnud, ka raja julgestajad võivad juua võtta, on täiesti Toivo juures seal. Et veel ootame kahte jookselt ja siis saame hakata vaikselt haud alustama järjest siis. Täname siis ka kõiki jookseid, kõiki toetajaid, muu viiki, V-poolt, V-toetajana. Kaks jooksel peaks veel rajal olema. Jah, täna me siis Alutaguse puhke- ja tervisespordikeskust ka selle eest, et aiti ilusti kasutada seda suurepärast looduslikku piirkonda siin Ida-Viroma esimesteks meistrivõistlusteks. Peremehe enda idee see oli, et miks mitte. Jookse on palju, aga võiks ühel jagada välja ka Ida-Viroma meistritiitlid. Asja loodusspordiklubi Marakas võttis sellest ideest kinni ja nüüd on ta sündinud. Täna siis saavad paremad medalid kätte. Et täna on siis medali autasustamine. Ja kolm paremat võistkonda saavad karika. Ja võistkonna liikmed saavad juua. Nii et ja pärast siis diplomid ilusti kirjutatakse käsits ära, nagu ikka meil Ida-Virumaal ja siis saate need võistkonna esindajad saavad ilusti pidulikult kätte andama klubi koosolekul. Aga täna siis saate kõik ilusti medalid kätte. Võistkondi oli palju, kokku 11 võistkonda. Et esikolmikusse, kes jõudsid. Nii, mis naljastel teed? Meile tegi jälle oma karme nalli.
Jäi. Nii. Stardist on praegu kulunud meil. Pika maa stardist on kulunud. Kõik, see teete lõpetamisele ka? Ei, siis kohtab see. Siin või? Pea tulevad, väga tublid. Väga tublid, aga nüüd on vaja lõpuga selgeks teha, kes on parem. Terve, kellel jäi rohkem sisse või rohkem välja. Nii, siin esimese tarbikate juures pannakse teile aeg. Või kohad kirja, nii et vaatame. Kes keda tundub, et 85 või 19? Vaatame, tuleb. Või siiski lõpuga. Väga ei, meil on vaja medalid võibolla jagada neile. Neil on nii. Ja 85 oli ees ja 19 järgi, nii et 85 ja 19 selles järjestuses. Nii, sellega on jooks sisuliselt lõppenud ja lähima 10 minuti jooksul lauda asustamine, aga see juba sees. Kõik on.